Ih, teman-teman, sini, sini, sini. Ini saya nemukan apa nih? Ini kepompong guys, teman-teman. Tuh. Ini kepompong. Ini teman-teman, ada lagi nyumpet. Tuh, ada lagi. Kita putus. Tahu kepompong apa sih, nggak tahu, pokoknya nih kita mukbang, teman-teman. Nih, pokoknya rasanya ngegeletot banget nih. Aduh, gimana? Tuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oke teman-teman, berjumpa lagi bersama saya Bang Adin si Koki Kebon di channel Bareta Spot Jajag Alam dan Berpetualang. Alhamdulillah teman-teman, saya sudah sampai di kampung yang namanya saya belum tahu nih. Saya kesini rencananya mau belusukan nih, karena pemandangan alam di sini indah banget. Jadi saya sempat berhenti mampir nih, kita lihat-lihat dulu alam sekitar sini. Di sini barangkali kita bari nyari bahan makanan teman-teman. Kayak tempatnya rindang juga, apa tempatnya agak indah juga. Coba kita menuju ke bawah teman-teman. Kebetulan saya lagi ada di perkebunan pisang batu teman-teman. Pohon pisang batu ini biasanya kalau diambil nih, yang dimanfaatkan daunnya teman-teman. Jadi buat apa namanya, buat bikin kue ataupun buat bikin sarap nasi padang nih. Bisa nih daun pisang batu. Kita ke bawah lagi teman-teman. Licin banget, licin banget, sampai jatuh. Harus hati-hati teman-teman. Di jalannya agak pasir-pasir gitu, tanahnya jadi agak licin. Nih teman-teman, di sini juga ternyata ada pohon apa nangka sih teman-teman. Nih pohon nangka teman-teman, buahnya pendek-pendek banget, jadi kalau ngambil nggak usah naik teman-teman. Tuh, nih belum matang ya, belum tua juga. Ini nangka hijau nih, pohonnya pendek-pendek banget. Di sini juga ada lagi, aduh, waduh. Di sini alhamdulillah teman-teman, di sini walaupun tempatnya musim kemarau, tapi di sini pohonannya masih adem banget, terusnya masih apa? Masih rimbun. Di sini juga tuh ada pohon apa tadi? Pohon nangka, ada buahnya. Di sini juga perkebunan pohon pisang batu teman-teman. Ini kalau diambil jadi apa? Daunnya teman-teman digunakan buat bikin kue atau ngebungkus nasi teman-teman. Di sini juga teman-teman ada apa? Tanaman kopi. Wah, di situ juga tuh ada pohon apa tuh gede banget tuh buahnya. Kita lihat tuh sini kameramen, tolong di zoom tuh. Kayaknya kalau nggak salah di sini pernah kita temuin teman-teman pohon apa, pucung kalau nggak salah ya. Buahnya kayak gitu tuh, gede banget dari kejauhan. Di sebelah sananya gunung teman-teman. Ah, indah banget tempat sini. Kita lihat terus teman, barangkali. Ih teman-teman, sini, sini, sini. Ini saya nemukan apa nih? Ini kepompong guys teman-teman. Tuh, ini kepompong. Nih teman-teman, di sini kalau banyak kita bisa manfaatin nih, bisa kita mukbang teman-teman, atau kita rujak nih kepompongnya. Teman-teman, kita ambil dulu satu ya teman-teman. Kita manfaatin nih. Ini kepompongnya kayak gini teman-teman. Ini menyerupai apa ular. Jadi ini salak apa namanya bahan ulet ya kalau nggak salah nih. Ya lagi nih. Wah, indah banget teman-teman di sini. Wah, teman-teman, di sini ada lagi ya teman-teman. Jatuh. Teman-teman, saya udah dapat dua nih. Berarti di sini kayaknya banyak nih sumber apa? Sumber makanan seperti ini, kepompong nanti bisa kita mukbang teman-teman. Kita nyari lagi teman-teman. Barangkali ada lagi. Kita tempok-tempok dulu, kita biakin. Ini nyumpet-nyumpet nyarangnya. Ya, ini teman-teman, ada lagi nyumpet. Tuh, ada lagi. Kita putus. Ah, dapat tiga teman-teman. Mungkin banyak sini, kita masih cari lagi teman-teman. Di situ masih ada pohon kopi, coba kita cari. Ini lumayan tempatnya banyak. Udah dapat tiga. Kita harus pakai tempat dulu, teman, biar gampang bawanya. Saya ngeluarin panci saya dulu ke tempat. Ini persiapan saya, teman-teman. Nih, kita tempatin dulu, teman-teman. Lumayan, udah dapet 3, teman-teman. Yuk, kita lanjut lagi, kita nyari lagi. Kayaknya banyak di pohon-pohon kopi seperti ini, Pong-pong kayak gini. Wih, teman-teman, alhamdulillah nemu lagi tuh. Lagi ayun-ayunan. Kita potes, teman-teman. Ah, dapet lagi. Oh, teman-teman, gede-gede banget kepompongnya. Kita nyari lagi, teman-teman. Ini lumayan nih, kayaknya banyak kepompong di sini musim kemarau. Kayak kesini ini belum, teman-teman. Di sana masih ada pohon kopi lagi. Ih, teman-teman, dapat lagi. Alhamdulillah. Nih. Ini udah digulung semut, teman-teman. Tuh, ada semutnya. Karena di pohon kopi emang banyak semutnya. Kita ambil lagi. Lumayan, dapat banyak, teman-teman. Tuh. Di sini juga ada buah kopinya, teman-teman. Ini buah kopi yang udah matang nih, warnanya hitam. Nih, buah kopi. Saya mau coba cicipin, teman-teman. Rasanya manis-manis, agak lender, teman-teman. Wah, teman-teman, sini itu juga buah apa saya nggak tahu namanya. Tuh, buahnya menarik banget. Jadi pohonnya itu merambat, teman-teman. Ini merahnya juga merona banget tuh, cakep banget. Coba tolong di zoom kameramen. Buah apa saya nggak tahu, ini cakep banget. Warnanya sampai menggoda banget tuh. Coba kita deketin lagi, teman-teman. Kita lihat dari bawah. Nih, teman-teman, ada lagi nih. Dapat lagi saya tuh, yang kecilan kepompongnya. Nih, ini kebetulan di pohon jambu, teman-teman. Dapat lagi. Alhamdulillah. Jadi banyak tuh. Ada kali ada lagi kita tempat tempok. Ada lagi, teman-teman. Tuh. Di sini. Ada lagi. Taruh dulu nih. Ambilnya ini agak tinggian, nggak kayak tadi. Kalau tadi tuh gampang ya, pendek nggak ngambil. Agak tinggian. Jadi perlu kita penuh dulu pohonnya. Bismillah. Tuh. Kita putas dulu. Di sini, teman-teman, Di sini ada penunggunya juga. Jadi nggak boleh sembarangan ngambil. Jadi saya ngambil tuh. Dilarang sama semut merah atau keringkrang. Ini digigitin sakit banget. Sampai nungging-nungging pantatnya gigit. Lepasin satu-satu. Sampai nungging, bengis banget ngegigitnya. Aduh. Kita lanjut lagi. Udah sana. Wih. Teman-teman, ada lagi tuh. Aduh, digigit. Ini mah gampang ambilnya. Nih, lagi menclok. Dapat lagi. Oh, teman-teman. Jadi kita ngambilnya kudu sama daun-daunnya. Nih, teman-teman, kita lihat dari deket, teman-teman. Itu buahnya di sini. Ini menyerupai tomat, teman-teman. Tapi namanya apa saya nggak tahu. Barangkali teman-teman tahu di tempat daerahnya asalnya apa namanya, bisa komen, teman-teman. Nih, banyak banget, teman-teman. Tahu rasanya seperti apa itu saya nggak tahu. Yang jelas warnanya itu menarik banget, merona gitu teman-teman. Oh, teman-teman, di sini juga ada sumber mata air ya. Ini pipanya gede banget tuh. Mungkin ini sumber mata air warga. Jadi dialirkan ke pemukiman warga di bawah sana teman-teman. Kita lihat dulu teman-teman. Nah teman-teman, di sini kita lagi ada di kali teman-teman. Di sini kebetulan kalinya airnya lagi sedikit ya, karena di sini juga musim kemarau. Nih, walaupun sedikit airnya bening banget teman-teman. Coba kita ke bawah, kita cuci muka. Bismillahirrahmanirrahim. Sini. Nih teman-teman, airnya bening banget. Wah, licin. Nih kita mau, wah dingin banget teman-teman. Wah, airnya dingin adem. Alhamdulillah adem. Kebetulan musim kemarau teman-teman, jadi airnya agak sedikit, tapi ini bening banget nih. Kameramen kita siram, main air di muka jadi seger. Wah, mandi enak banget ini. Mungkin kalau misalnya musim hujan di sini airnya deres teman-teman. Oh, udah cuci muka. Oh, sini juga ada, indah banget teman-teman gunungnya. Mungkin kalau musim hujan atau musim apa nih, lagi musim hujan hijau semuanya. Kalau sekarang agak kelihatannya agak gersang ya, panas tuh. Pohonannya agak kering. Kita lanjut lagi teman-teman. Nih rencana sekarang saya mau nih masak kepompong, saya mau mukbang teman-teman. Sekarang kita nyari tempatnya teman-teman. Ayo kita lanjut. Adem si muka. Wah teman-teman, di sini ada perkebunan cabai nih teman-teman. Coba kita lihat dulu teman-teman. Kita cari tahu. Wah, di sini juga airnya melimpah sini teman-teman. Kenceng banget airnya banyak sini. Nah teman-teman, kita cari tahu di atas ada saung. Nanti kita ke atas tuh. Kita mau Kita mau izin dulu sama yang punya sini. Ini kita sambil mau nanya jenis cabai apa. Kebetulan kemarin juga saya sempat ke perkebunan cabai juga teman-teman. Udah bawa-bawa gini lah, teng teng teng. Mungkin di sini sumber pengairannya pakai selang kayak gini teman-teman. Kita lihat, ini pakai selang plastik. Ini sumber pengairannya kayak gini teman-teman. Mungkin di sini dari mata air sebelah sana, mata airnya jadi disalurin melalui pipa plastik kayak gini. Ini cabenya mungkin di sini umurnya belum begitu mungkin antara 2 bulan 3 bulan ya teman-teman. Jadi belum produksi atau belum panen teman-teman. Masih masa pertumbuhan. Kita nanjak sini teman-teman. Aduh, nanjaknya lumayan. Wah, adem juga nih. Wah, ada si teteh lagi pada santai nih. Misi, assalamualaikum teh. Wah, lagi ngapain nih? Lagi pada ngadem teh nih. Iya. Wah, di sini juga ada AA. Oh, assalamualaikum, Mak. Salam. Salam. Sabar, lagi pada ngadem ya. Ya. Ini perkebunan cabai luas juga ya, A, ya. Lumayan. Bang Aso dah. Ya. Ini kalau boleh tahu dengan Bapak siapa ya? Aom, Bapak Aom. Aom? Iya. Iya, saya Bang Adin nih. Iya. Dari Jati Asih. Iya. Ini Bapak? Bapak Ajat. Ajat. Iya. Bang Ajat nih. Ini Pak Aom. Aduh. Lumayan capek juga nanjak, Pak. Iya. Ini kayaknya perkebunan cabai apa, Pak? Jenis apa ini? Cabai rawit, cabai keriting. Cabai keriting, teman-teman. Kemarin kebetulan saya juga main ke perkebunan cabai, tapi di sana kebanyakan jenis cabai kaliber atau cabai jablay ya, teman-teman. Ini cabai keriting merah, Pak, ya? Iya, merah. Boleh kita lihat, Pak? Boleh, boleh, ya, boleh. Yang itu udah, ya. Boleh temenin saya, Pak? Oke. Ya. Temenin. Yang itu, Pak, udah gede, Pak, ya. Itu yang udah gede tuh. Ini teman-teman, kemarin juga sama saya di tengah perkebunan cabai di sana sama Pak Lurah, tapi di sini dengan Bang apa tadi lupa? Aum, Pak Aum. Pak Aum. Nah, ini jenis cabai keriting, teman-teman, tapi cabai merah nih. Ini kira-kira umur berapa bulan, Pak, ini? Ini 1 bulan. 1 bulan ya? 1 bulan. Dari awal apa pembibitan, tanam. Sampai segini. Kalau ini biasanya sampai panennya sampai berapa bulan? 3 bulan. 3 bulanan. Baru kepetik. Jadi teman-teman di sini dari awal tanam sampai dengan 3 bulan itu udah siap, ada buahnya, udah siap petik. Ya. Itu kira-kira kali panen dapat berapa kintal, Pak? Kalau udah ininya 4 kintal lah, 3 kintal. Berarti di sini lumayan, teman-teman, banyak juga dapat 4 sampai 5 kintal, Pak, ya, paling dikit itu ya, Pak, ya. Ya. Mudah-mudahan nih tanam cabainya makin subur, Amin. buahnya makin Amin. banyak, Pak, ya. Amin. Amin. Ya. Amin. Panen juga melimpah lah, harganya juga Ya. tetap stabil yang penting, Pak, ya. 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 Biar petani. Udah ada yang matang, Oh, sono. Kalau sono udah ada belum, Pak? Oh, udah ada yang matang itu. Oh, sebelah sono udah ada, teman-teman. Yang itu. Ini kalau ini pengairannya pakai air apa nih? Pakai air sungai. Air sungai. Jadi pengairan melalui pipa, Pak, ya? Iya. Ya, tadi sempat saya lihat sono, Iya, pakai pipa apa namanya? Pipa plastik gitu ya. Iya. Kebetulan sini juga air masih alhamdulillah masih banyak, Pak, ya, walaupun masih kemarau ya. Iya. Di sini juga saya lihat ada pohon apa ini, Pak? Pohon Timun. Timun. Kalau bahasa Sundanya bonteng, Pak, ya? Bonteng, Kita iya. lihat ya, Pak. Iya. Ya, teman-teman, di sini juga ada pohon bonteng. Wah, lega juga nih. Ini bunganya banyak banget, kuning-kuningnya. Kalau ini kira-kira, Pak, kalau boleh nanya umur berapa bulan nih? Ini umuran 1 bulan 3 hari. Ini kira-kira teman-teman umurnya 1 bulan 3 hari, tapi udah ada buahnya ya? Iya, udah. Udah panen, Pak. Udah panen ya? Iya, udah panen. Udah berapa kali panen, Pak? Baru kemarin. Baru kemarin? Iya. Wah, sekali panen dapat berapa kintal? Kemarin 1 karung 50 kilo. Udah kemarin baru awal panen, teman-teman, udah dapat 1 karung ya, 50 kilo loh. Nih buahnya udah gede banget tuh. Ada buahnya. Kalau ini jenis apa namanya? Timun apa, Pak? Semi. Ke? Semi. Semi. Iya. Tapi kalau semi itu agak kecil, agak gede ya. Iya. Semi. Ya. Jadi setengah-tengah, teman-teman. Iya. Semi ada aja. Kalau yang lain jenis apa lagi? Banyak sih, Pak. Banyak. Banyak. Tapi hanya ini aja jenis semi ya, lebih Iya, cepat, Pak, ya. iya. Lega juga, teman-teman tuh. Ini kebetulan apa? Udah pada berbunga tuh. Bunganya banyak banget. Biar panennya lebih melimpah, lebih banyak lagi. Ya, Pak, ya. Iya. Nah. Kalau pakai ini benang ini biar apa nih? Biar ini ada ini, Pak, nih. Oh, apa namanya? Kayak Apa ya? antena gitu. Iya. Jadi biar pegangannya, Pak, gitu ya. Pegangan. Jadi teman-teman ini gunanya benang karap atau benang gujir nih. Jadi buat merambatnya itu, teman-teman. Iya. Pegangan nih kayak gini. Iya. Tuh. Jadi buat pegangannya. Ada ya akalnya nih, mantep bener dah. Kalau ini apa namanya dari biji juga, Pak? Iya, dari biji. Dari biji. Jadi di apa namanya? Di tanam. Tanam gitu. Iya. Di sini juga pakai plastik juga, Pak, ya? Pakai. Ini gunanya apa nih? Apanya? Plastik. Biar mengurangi rumput-rumputnya nggak pada tumbuh. Oh, berarti sama, teman-teman. Jadi buat ngurangi tumbuhnya rumput-rumput Iya. di sekeliling bongkot pohon ini, teman-teman. Iya. Jadi ngilangin gulma gitu, Pak, ya? Iya. Gulma. Wah, mantep banget dah. Biar sukses jadi petani. Ini tempat adem banget, Pak, saungnya. Oh, ini, Pak, di situ tuh ditanam cabai yang udah itu tuh. Situ ya. Di situ. Coba, wah, cabai banyak, kita lihat dulu tentang cabainya. Buahnya biar Jenis. ini. Lewat sini apa ya, Pak? Mana, Pak? Ayo, Pak, saya nggak tahu jalannya. Iya. Ini teman-teman kita mau lihat pohon cabai keriting yang udah berbuah di sebelah sana. Wah, ini Pak ya, waduh, ini mantap banget dah. Nih teman-teman, ini pohon cabai yang udah berbuah. Oh, udah panen Pak ya? Belum. Belum? Belum. Ini belum panen teman-teman, tapi udah buahnya udah banyak, alhamdulillah. Semingguan lagi lah. Tapi di sini juga apa samping-sampingnya tuh ada airnya teman-teman. Dikasih air gini Pak, apa nggak busuk nih? Enggak. Enggak ya? Iya. Ini di sini pakai jenis pupuk apa aja Pak yang digunakan? NPK. PK terus? Ya banyak lah. Itu aja ya Pak ya. Nggak pakai pupuk kandang nggak? Pakai. Pakai juga ya? Iya, pakai pupuk. Pakai pupuk apa tuh? Kambing apa? Ayam. Oh, di sini pakai apa? Tai ayam teman-teman. Ayam kandang, kandang ayam gitu, ayam negeri Pak ya. Iya. Ini udah banyak buahnya, tapi di sini belum panen, baru apa? Baru nih, baru buah nih teman-teman. Di sini juga ada yang merah udah tuh. Luas juga teman-teman. Nah teman-teman, tungkunya saya udah siapin, dibantu sama bapak, kayu juga ada tuh, alhamdulillah. Sekarang saya nyiapin senjata saya, kenceng rombeng. Bapaknya ketawa saya kata kenceng rombeng. Emang bener tasnya isinya tuh, kenceng rombeng. Ini kita mau apa teman-teman? Kita mau siapin dulu alat-alat kita. Ulegan, ulegan. Kita bawa ulegan. Karena saya mau geprek, teman-teman. Kita mau masak. Kita siapin semuanya bumbunya. Udah ada. Teman-teman, sekarang kita mau nyiangin kepompongnya dulu. Ini agak keras teman-teman. Kita tarikin kayak gini. Nah, ini dapat teman-teman. Oh, ini tadi ada yang di pohon jambu, terus ada yang di pohon kopi juga. Ini agak keras. Nah, dapat teman-teman. Lumayan banyak juga. Ini agak keras nih. Tuh. Nempelnya keras banget teman-teman. Nempel ke daun banget tuh. Masuk daun. Nah, udah siap teman-teman. Ini udah kita siapin tuh. Alhamdulillah banyak banget. Kita mau buang daunnya dulu. Alhamdulillah teman-teman, api jadi nyala nih, dibantu bapak tadi. Sekarang kita kucurin dulu minyak nih, kucurin aja banyak buat goreng kepompong. Kita tunggu matang, kita ambil kepompongnya. Ini alhamdulillah teman-teman, kita sambil masak sambil menikmati keindahan alam sini. Di sini juga apa? Dikelilingi gunung teman-teman. Udah gitu kita di perkebunan cabai juga, tempatnya masih indah banget di sini. Udah gitu saung ya teman-teman. Waduh, enak banget pokoknya dah. Sambil ngadem, sambil duduk-duduk, sambil menikmati alam sini teman-teman, keindahan. Nih kita sambil goreng kepompong. Ini lumayan cepet matangnya. Nah, teman-teman, sekarang kita mau ulek cabenya dulu ke jalus. Cabe jablay, bismillahirrahmanirrahim. Lumayan, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Banyak dah pokoknya. Kita ulang dulu. Ini kayak gini gue pokoknya. Menjeletot. Campurin bawangnya, kita pakai bawang biar wangi. Alhamdulillah teman-teman, nih sambal gepreknya udah jadi. Tinggal kita cebur-ceburin nih. Oh, teman-teman, kita geprek. Nih pokoknya rasanya ngejeletot banget nih. Alhamdulillah teman-teman, nih kita kepompong geprek kita udah matang. Nih kita mau mukbang sama bapak tadi, bapaknya yang habis berkebun, ngerambet cabai Pak ya gitu ya. Apa? Daun-daunnya dirambet Pak ya, biar cepet tumbuhnya. Ayo Pak, kita makan bareng. Nih teman-teman. Nih teman-teman, biasa sebelum kita makan kita berdoa dulu biar apapun yang kita makan berkah dan enak teman-teman. Bismillahirrahmanirrahim. Amin, amin ya rabbal alamin. Ayo Pak, silakan makan Pak. Ayo teman-teman, kita coba dulu. Nih kepompong gepreknya. Ah teman-teman, rasanya bikin otek. Tapi sayang teman-teman, ini kebanyakan garam kayaknya. Jadi asin Pak ya, tapi enak. Ini kepompongnya dalamnya kayak gini teman-teman. Dia lembut, mantap. Kita tuangin lah, kembali. Ini sambalnya tuh, wah, cabenya ngejeletot banget. Buat teman-teman, boleh coba cari kepompong, kita geprek. Ini rasanya, pokoknya nggak bisa dikata-kata dah. Udah, rasanya nggak mau teman-teman. Ya Pak, Ya. Nasi banyak. Alhamdulillah teman-teman, tadi saya udah kita mukbang kepompong ulet itu, kalau ulet keket teman-teman, itu gede banget. Alhamdulillah tadi kita sudah sahur, terus juga tadi kita udah nanya-nanya bapak tadi tentang cara menanam cabai juga. Oke teman-teman, sekarang berhubung waktu udah siang, jadi saya tutup saja kegiatan saya kali ini. Buat teman-teman dimanapun berada, saya minta dukungannya buat channel Varietas Spot Jajag Alam dan Berpetualang. Jangan lupa like, komen, dan subscribe ya teman-teman. Oke teman-teman, saya tutup dengan wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.